Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗнче пурӑнакансене ютран килнӗ хӑнасем ӑнланмалла мар парнесем валли ҫӳренӗ. Чи интересли, Хӗл Мучи пулса чӑваша аякри Тюмень облаҫӗнчи Нефтеюганск хулинчи телевидени журналисчӗсем килни. Ҫак уйӑхӑн саккӑрмӗшӗнче Янӑш ялне паллӑ мар ҫамрӑксен ушкӑнӗ икӗ машинӑпа хӗрлӗ тӗрсе ҫитнӗ. Хайхискерсем ҫитнӗ-ҫитмен ялти лавкка умӗнче иртен-ҫӳрене тулли эрех кӗленчисем валеҫме тытӑннӑ. Кӗленчи ҫине вара Янӑш тӑрӑхӗнчен тухнӑ сумлӑ ентешӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн сӑнӳкерчӗкне ҫыпӑҫтарса хунӑ пулнӑ. Халӑха ҫаксем эрехе унӑн ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ӗҫтерме шут тытнӑ иккен. Хӑнасем питӗ сӗмсӗр тытнӑ хӑйсене. Пӗтӗмпех видео ҫине ӳкерсе пынӑ, эрех илнӗ ҫынсенчен мӑшкӑлашса республика Пуҫлӑхне менелникпе саламлама ыйтнӑ. Янӑш тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Иван Грачев пырса ҫитсен кӑна Тюмень хӗл мучийӗсем лӑпланнӑ. Вӑл кирлӗ ҫӗре шӑнкӑраласан вара хайхисем машинӑсем ҫине ларса кунтан тӑрма пикеннӗ. Пӗри васканипе кюветах чӑмнӑ. Полицин Шупашкар районӗнчи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Александр Кириллов каласа панӑ тӑрӑх, ҫичӗ ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Нефтеюганск хулинчен иккен. Ӑҫтан ҫил вӗрни паллӑ пулас. Унччен пирӗн республикӑна ертсе пынӑ ҫыннӑн ҫывӑх юлташӗсем Чӑваш Енӗн паянхи пуҫлӑхӗн ятне варласшӑн курӑнать. Туртса илнӗ эрехе тӗпчеҫҫӗ халӗ. Ҫак камит тӗллевӗ паллӑ ӗнтӗ. Ял ҫыннисене ӳкерсе илсе видеороликсем тӑваҫҫӗ те интернета лартаҫҫӗ. Пӑхӑр-ха, мӗнле вӗсем, эрехшӗн антӑхакан чӑвашсем тесе лех-лех кулса мӑшкӑллама хӑнӑхнӑ-ҫке-ха.